Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baadiŋolu, ali ɲaa be ɲiŋ miŋ na tentiŋ, i ka a fo a ye ne hulba. Ɲiŋ hulba, moolu ye a loŋ baake le, Faranko musoolu. Seydina Umar radiyallahu anhu, a diyaamuta hulba la. A ko hulba, a ɲanta tara la buŋ wo buŋ, hulba ɲanta tara la wo buŋolu kono le. Kiilaa alayhi salatu wassalam naata kacaa hulba la, a ko niŋ a ye a tara hulba falindiri be a la, niŋ i niŋ moo benta hulba be a bulu, sanoo be ite bulu, i ye i la sanoo dii a la, a ye a la hulba dii i la. Walla i ye i la sanoo niŋ luuluwo dii a la, a ye a la hulba dii i la. Ntolu miŋ ka diyaamu ali ye teŋ, m ali ye moolu ti minnu ye a loŋ ko ka jaalaloo ke niŋ Birikama, n na nomba ɲolu 3354734, ɲiŋ booroo a be ntolu bulu jaŋ ne. Hulba, musoolu minnu ye a loŋ ko i ka konoo taa, i lafita i ye jiidi, hani doktoroo faŋo ka naa misendoo taa a be i kara la daamiŋ, niŋ i si a fo i ye i lafaa le. Musoolu minnu ye a loŋ ko i lafita jiidoo la, i lafita i ye jiidoo soto, hani doktoroo faŋ ka naa booroo dii i la miŋ ye a loŋ ko a si i maakoyi le, ɲiŋ taa. Wallahi, niŋ i ye ɲiŋ taa, i ye i faŋ jaara a la, ɲiŋ hulba ɲiŋ. Ɲiŋ mu booroo le ti miŋ ye a loŋ ko a nafaa warata baake. Ala la kiilaa le ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ tiŋo be i la, i mu zeetunoo le, fo i ye sinaŋ pacak, i ye domondiŋ miŋ, i ye hulba taa, i ye a fajundi, i ye a miŋ. I te fita la lopitaanoo to, i be wuluu le. Mbaa walla i ye sele laaraŋo kaŋ doroŋ i ye wuluu. M baadiŋo, n ka miŋ fo ali ye, ŋa wo loŋ ne de. Ali taa moolu ɲininkaa hulba la, muŋ ne mu hulba la nafaa ti.